Dzień dobry, moi drodzy. Zmierzam właśnie przez Godulę na autobus linii 230, który zawiezie mnie prosto na Karmańskie, ponieważ właśnie przy rondzie karmańskim, obecnym na osiedlu karmańskim, rozpocznie się kolejne bardzo ciekawe wydarzenie organizowane przez Stowarzyszenie Turuda pod tytułem Dwie Frelki, Walenty i Mikołaj Nieświęty. Także ja lecę, no i zaraz się przekonacie, o czym dzisiaj będziemy rozmawiać. Jak pokazać komuś świat, który już nie istnieje? Wyczarować z powietrza kształty, bryły, dźwięki, zapachy, przywołać przeszłość w taki sposób, aby stała się namacalna. Okazuje się, że jest to możliwe. 8 lutego Adam Kowalski i Marian Porada ze Stowarzyszenia Turuda zabrali nas w podróż, która odbyła się nawet bardziej w czasie niż w przestrzeni. Chociaż fizycznie znajdowaliśmy się w obrębie fragmentu drogowej trasy średnicowej i centrum handlowego, to za pomocą naszej ludzkiej rzeczywistości rozszerzonej zwiedziliśmy okolice ulicy Południowej na Karmańskim oraz teren koksowni Walenty. Zapytacie, jak to możliwe? Przecież tam od dawna biegnie szosa, obok niej rośnie trawa, a wraz z trawą kolejne magazyny i centra logistyczne. Słowem kluczem jest tutaj pasja. To dzięki wytężonej, pełnej zaangażowania pracy naszych przewodników zobaczyliśmy zmiecione z powierzchni ziemi miejsca, które dawniej były domem i chlebodawcą dla setek rodzin, a nawet zasłynęły na wielkim ekranie. Nieistniejące już domy mieszkalne przy ulicy Południowej możemy przypomnieć sobie bowiem, oglądając Sól ziemi czarnej Kazimierza Kuca. Moje serce poruszyły także fotografie licznych budynków, które dawniej służyły koksowni oraz kopalni Walenty, a dziś pozostały z nich tylko wspomnienia. Spotkaliśmy się, mówiąc po naszemu, na Karmańskim, czyli w istniejącej części kolonii robotniczej Karl Emanuel, w okolicy przystanku autobusowego Ruda Południowa. Nasze miasto nadal jest piękne, co z dumą stwierdzam za każdym razem, będąc w tej okolicy. Po sobotnim spacerze zdałam sobie jednak sprawę z tego, jak niezwykłe było dawniej i jak ogromną perłą turystyki mogłoby być dzisiaj. Samo Karmańskie to niekwestionowana perła architektury, której kunsztowność zachwyca bynajmniej nie tylko w skali miejskiej, ale bez wątpienia światowej. Osiedle wzniesiono pod koniec XIX wieku z inicjatywy rodu Balestremów, ówczesnych właścicieli majoratu rudzkiego, czyli Ruda, Biskupice, Pławniowice. Ich własność stanowiły również kopalnia Brandenburg, czyli późniejszy Wawel, najstarsza kopalnia węgla kamiennego na Górnym Śląsku, jak i koksownia Wolfgang, w czasach powojennych Walenty. Z fundatorami osiedla ściśle współpracował wybitny architekt Hans von Pellnitz, który zaprojektował również liczne, nieistniejące już budynki, stanowiące dawniej elementy infrastruktury kopalni Wolfgang, czyli późniejszy Walenty. Niestety, karmańskie Karmanuel, które znamy dziś, to zaledwie fragment oryginalnej zabudowy. Nie przetrwał Schlafhaus, czyli dom noclegowy dla pracowników, obiekty usługowe, a przede wszystkim zespół zabudowań mieszkalnych w obrębie ulicy Południowej. Zostały one wyburzone pod budowę drogowej trasy średnicowej. Na ich dawnym terenie powstała także nowa zabudowa komercyjna, jednak obecnie w szarych pawilonach nie działa żadna przestrzeń handlowa ani usługowa. Do dziś w pamięci dawnych mieszkańców przetrwały opowieści o serdeczności i zżyciu mieszkańców domów przy ulicy Południowej, bo w przeszłości ten obszar Rudy, choć przecież dziś jest to największa dzielnica w mieście Ruda Śląska i jednocześnie największa i najstarsza gmina górnicza w Europie, był przecież dużo gęściej zaludniony, gwarny, roztętniony, pełny życia. W Rudzie biło bowiem serce koncernu przemysłowego Balestremów, jedną z arterii odchodząc na Fryna, czyli do Nowego Bytomia. Tamtejsza Friedenshütte, istniejąca do dziś Huta Pokój, była połączona za pomocą Luftbahny, czyli kolei napowietrznej, z koksownią Wolfgang oraz kopalnią Brandenburg. Te i inne zakłady łączyła także misternie utkana sieć kolei normalnotorowej i wąskotorowej. Żeby skutecznie wizualizować sobie wygląd dawnego świata, trzeba dziś użyć nie tylko bogatej wyobraźni, ale i solidnego zaplecza wiedzy historycznej. Z rejonu dawnej ulicy Południowej udaliśmy się w kierunku ulicy Szyb Walenty, przy której kiedyś mieściły się zabudowania kopalni i koksowni. Sam Szyb Walenty nie istnieje już od dawna, tak jak Szyb Centralny, czyli po likwidacji Walentego główny szyb wydobywczy.
W pobliżu miejsca, gdzie dawniej istniała jego zabudowa, znajdziemy dzisiaj szczątki rozdzielni głównej. Zabudowania szybu wentylacyjnego Klara częściowo przetrwały do dziś. Znajdują się na terenie firmy prywatnej. Z kolei kompleks szybu Mikołaj jest własnością miasta Ruda Śląska. Został wpisany do rejestru zabytków 25 czerwca 2014 roku. Na ten moment jest dostępny dla turystów sporadycznie, a wykorzystanie jego potencjału stanowi dla miasta jedno z wielu poprzemysłowych wyzwań. Warto jeszcze dodać, że w momencie wybuchu II wojny światowej koksownia Walenty była największym tego rodzaju zakładem w granicach ówczesnej Polski, a drugim zaś co do wydajności. Rozwój nie oznaczał jednak wyłącznie korzyści. Należy zdecydowanie podkreślić, że mieszkańcy płacili najwyższą cenę za koszmarne zanieczyszczenia emitowane przez potężną koksownię. Choroby układu krążenia, układu oddechowego, schorzenia onkologiczne. W dawnych czasach nie korzystano wszakże z zaawansowanych technologicznie filtrów i innych instalacji służących do oczyszczania gazów i wód przemysłowych. Faktem jest ogromny potencjał Rudy Śląskiej jako miasta turystyki przemysłowej i poprzemysłowej. Zainteresowanie sobotnim spacerem, tak jak absolutnie wszystkimi wydarzeniami organizowanymi przez stowarzyszenia Turuda, było gigantyczne. To świadczy o tym, że mieszkańcy są świadomi walorów swojego miasta, a przyjezdni wykazują żywe zainteresowanie nim. Przekonajcie się sami, stowarzyszenie organizuje bowiem spacery regularnie, przez cały rok. Z tego miejsca składam najserdeczniejsze podziękowania dla wszystkich moich patronów, a są to Anika, Patryk, Janusz, Artur i Jakub. Dziękuję bardzo.